Witam Was w pierwszym QA, jakie kiedykolwiek zrobiłam, a zrobiłam je z bardzo ważnego powodu, ponieważ właśnie minęło 5 lat od założenia całego projektu Sassy Silesian. Dokładnie było to 26 kwietnia. Wtedy też wystartowała stronka na Facebooku, troszkę później wystartował Instagram i ostatni początkiem czerwca wystartował kanał na YouTubie, 4 czerwca bodajże, więc tak mniej więcej, żeby celebrować urodziny 5 już całości i naprawdę nie wiem kiedy to minęło, właśnie postanowiłam, że fajnie będzie się troszkę zintegrować i zrobić sobie właśnie takiego coś innego. No i słuchajcie, nie ukrywam, że bardzo dużo pytań dostałam, bardzo mi się podobały, ale wycięłam te związane z życiem prywatnym, no bo troszkę życie prywatne mam jak lato z radiem, więc nie o to chodzi, żeby się w to zagłębiać, a Wy zadaliście całą masę innych ciekawych pytań. Miałam nagrywać na koksowni w Orzegowie, no bo to jest takie miejsce, które 5 lat temu było ruiną, a dzisiaj jest świetne, wspaniałe, piękne, ale jest tam tylu ludzi i strasznie mnie to cieszy, bo to wiecie, takie bijące serce edukacyjno-rodzinne się nam zrobiło na dzielni. No i jak zawsze poszłam do lasu, bo gdzie lepiej. Jestem na Rudzie, w rejonie starych szybów kopalni Brandenburg, Johann i Baptist. No i tak, więc ten dobór obuwia to właśnie się z tego wziął, że miałam być po prostu w parku. Ale mi nic nie straszne. No dobra, to jedziemy. Jedno z pierwszych pytań, które dostałam na Facebooku od Pauliny. Bardzo ważne pytanie, czy jesteś szczęśliwym człowiekiem? I zasadniczo mogę powiedzieć, że tak. No i znowu korzystając z okazji, że jestem gdzieś tam w mediach, chociaż niewielkie mam zasięgi, ale mimo wszystko. I zachęcam Was do tego, żebyście dbali o swoje zdrowie tak fizyczne, jak i psychiczne, no bo tak jak już przeżyliśmy razem tę całą sytuację z moim tętniakiem, wiecie, że dużo świństw wydarza się po prostu niespodziewanie. Zaś co do zdrowia psychicznego, no to w Polsce dalej ten temat zdrowia psychicznego jest dosyć zaniedbany. Dostęp do stosownej opieki jest dosyć trudny. No i pozostaje mi tylko mieć nadzieję, że jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości co do jakości Waszego życia, co do tego, co czujecie, jeżeli uważacie, że być może z jakimiś używkami przesadzacie, bo macie jakieś stresy, czy też jakieś stany lękowo-depresyjne, to nie zaniedbujcie tego, tylko naprawdę idźcie do specjalisty, bo takie rzeczy nieleczone po prostu doprowadzają do tragedii. Więc tak, po latach starań i tak naprawdę aktualnie po bardzo długim czasie abstynencji od używek jestem szczęśliwym człowiekiem, ale wiem, że gdybym się złamała i gdybym pozwoliła toksycznym ludziom i używkom, które piorą mózg, wkroczyć do mojego życia z powrotem, no to to wszystko by runęło, więc to nie jest też tak, że ktoś jest szczęśliwym człowiekiem i kropka, już nie musi nic z tym robić, no bo o to cały czas trzeba po prostu dbać. Gosia pyta na Instagramie, jaka była Twoja najdziwniejsza przygoda w czasie zbierania materiałów? Przygoda dziwna i fantastyczna i cudowna wydarzyła się na Dolnym Śląsku pod pewnym pałacem. To był okres w ogóle taki pandemiczny, ale już ten późniejszy i w mocy 4 chłopa, to znaczy 3 chłopa i ja, zajechaliśmy właśnie pod pałac, który chcieliśmy zwiedzić w nadziei, że zastaniemy właściciela i zastaliśmy 2 panów, tak bardzo na roboczo ubranych, którzy wozili gruz na taczkach. No i na początku uznaliśmy, że być może to są osoby, które gdzieś tam pozyskują ten gruz dla siebie, na swoje potrzeby. No i jakież było nasze zdziwienie, kiedy się okazało, że jeden z tych panów jest właścicielem tegoż pałacu, a koszt, jaki mamy ponieść, żeby tenże pałac zwiedzić, to jest przewiezienie taczki gruzu. No i raczej kierował te słowa do moich kolegów, ale największym entuzjazmem wykazałam się ja i po prostu tu Wam wkleję parę fotek, no bo oczywiście ten epicki moment trzeba było uwiecznić. No i zadryndalałam z tym gruzem, aż mi po prostu serce mocniej biło. No i tak, bardzo było
warto było później żeby do tego pałacu wejść, bo naprawdę był cudowny. Nie wiem, jak potoczyły się jego dalsze losy, czy właściciel nadal tak intensywnie go rewitalizuje. Mam nadzieję, że tak, może uda mi się tam w najbliższym czasie zajechać, ale było totalnie warto. Nasz perkusista Andrzej pisze tu, a później napisał jeszcze tu 154, bo Andrzej to jest człowiek z bardzo bogatą wyobraźnią i zobaczcie sobie koniecznie Instagrama od Andrzeja, bo robi też bardzo ładne zdjęcia. Jednocześnie polecam Wam naszą muzykę, żebyście się zapoznali. Jak QA, no to też może być jakaś reklama, prawda? Fantastyczne pytania zadał Sebastian też na Instagramie. Co do QA, to jadziem. Ulubiona postać z Muminków. Ja kocham uniwersum Muminków. W ogóle kocham całą tą otoczkę wokół autorki Tove Jansson. Autorka poprzedniego pytania, Gosia, jest moja przyjaciółka, która mieszka w Finlandii. Też serdecznie ją pozdrawiam i zupełnie inny kontekst nadała temu, jak postrzegam uniwersum Muminków. Spoko, tu się gdzieś łamią gałęzie cały czas, ale jesteśmy na terenie poprzemysłowym. Więc jeżeli chodzi o ulubioną postać z Muminków, to jeżeli chodzi o takie niekanoniczne, to mogę powiedzieć, że był to zdecydowanie Bobek. Zawsze po prostu jako dziecko szalałam, kiedy on się pojawiał na ekranie. Natomiast jeżeli chodzi o postacie kanoniczne, no to gdzieś tam się waham między Włóczykijem a Buką. No a Buka dlatego, że mi zawsze było tak strasznie żal tych niezrozumianych, po prostu outsiderowskich postaci. No i pamiętajcie, że całe tło, które stało za Buką, to było takie, że po prostu jej nikt nie lubił i nikt nie kochał. I tak mi jej strasznie było żal. No co do Włóczykija, to wiadomo, no odczuwam z nim ogromną więź, no bo przecież realizujemy dokładnie te same zadania i pasje. Za to zawsze taką totalną antybohaterką była dla mnie mama Muminka. Jak dla mnie mama Muminka to po prostu była taka totalna pierdoła. I jest nawet taki film na YouTubie, że mama Muminka jest tępa. W tym domu dzieją się niesamowite rzeczy. W naszym domu? W piwnicy wyrosło drzewo. Drzewo? Jak to miło! Ona po prostu miała takie wstawki odklejone od rzeczywistości i przyznam szczerze, jak naprawdę ja jestem absolutnie otwarta, moje serce na każdego, na każdy charakter, jego zalety, wady i z każdym lubię porozmawiać, przedyskutować jego światopogląd. Tak z mamą Muminka bym po prostu nie dała rady. Beton i jeszcze raz beton, ale gdzieś tam doceniam dobre serce. Sebastian pyta też, tak, które z odwiedzonych przez Ciebie miejsc polecasz jako schron na apokalipsy zombie, a które na plener ślubny, jeśli takowe w ogóle się nadają? Powiem szczerze, że już kilkanaście lat temu widziałam ludzi, którzy robili plenery ślubne w cementowni Grodziec. Myślę, okej, no spoko miejsce, tylko widziałam, że bardzo dużo bałaganu potem zostawiali, jakieś konfetti, jakieś płateczki takie niby to z kwiatków, ale chyba sztuczne, więc no tak troszkę nie bardzo robić bałagan po sobie. Wiecie co, nie znam się na plenerach ślubnych, bo nigdy nie miałam ślubnych zdjęć, no bo to też nie leży, że tak powiem, w zakresie moich zainteresowań. Aczkolwiek no myślę, że jeżeli chodzi o takie typowo industrialne miejsca, no to oczywiście elektrownia Szumbierki i jej przestronne wnętrza, nawet w tym stanie, w którym są teraz, byłyby świetne. Zwłaszcza kotłownia z tymi promieniami słońca, niesamowita, no, czy na przykład elektrownia Scheiblera w Łodzi. No i też przecież na Śląsku mamy dużo takich naturalnych plenerów, nie? No gdzieś tam myślę rezerwat Łęszczok, czy może Pojezierze Palowickie, no ale niestety moje serce się nie kieruje w takie strony, więc po prostu nigdy tego nie analizowałam. W sumie tym bardziej nie analizowałam problematyki apokalipsy zombie. Mamy tu dużo bunkrów, no ale one są absolutnie odcięte w większości, więc po prostu kiepsko chyba by tam było przeżyć. No jak wybuchła pandemia, to sobie tak myślałam właśnie o takiej apokalipsie zombie, no i myślałam, że jednak najlepszym miejscem, żeby się schronić, jest moje mieszkanko i chyba podtrzymuję to zdanie. I ostatnie pytanie od Sebastiana. Czy w trakcie Twoich wojaży wydarzyła się jakaś historia z dreszczykiem? Zależy, o jaki dreszczyk chodzi, bo teraz jest bardzo modne gdzieś tam łapanie duchów. Ja w takie pseudo łapanie duchów się nie bawię. Nie.
Ale zakładam, że chodzi o taki dreszczyk, że adrenalinka troszkę poszła do góry. No i rzeczywiście bardzo się, nie ukrywam, wystraszyłam, kiedy w pewnej kopalni w zakładzie przeróbczym po prostu kolega zapadłby się tak naprawdę z jednej kondygnacji na niższą. Gdyby nie to, że zaparł się statywem, no to mógłby polecieć cały, a tak to gdzieś tam doleciał do wysokości kolana jedną nogą. No i tym statywem udało mu się zaprzeć, tak kurczę, jak czekanym normalnie. No było to zdecydowanie przerażające. Ja jestem dużo lżejsza, więc jakoś tak inaczej te kroki stawiam. Natomiast widząc osobę znajomą, jak po prostu zaraz leci, no naprawdę miałam bardzo przyspieszony puls. Podczas zwiedzania Wielkiego Pieca w Rudzie Śląskiej, na szczęście to była zorganizowana wycieczka, no też po prostu zdarzyło się, że gdzieś tam na jednej z kondygnacji popuściło troszkę podłoże, poleciało troszkę rdzy. No i od razu przypomniała mi się tam ta sytuacja z tej kopalni, o której Wam wspomniałam i no na szczęście się nic nie stało, ale po prostu no, trzeba w takich miejscach uważać i to, że idziemy na zorganizowaną wyprawę, też nie zmienia faktu, że trzeba przestrzegać BHP i absolutnie wszystkiego, o co prosi organizator, bo to, że jest organizator, to jest grzeczność z jego strony i nie zwalnia nas to z obowiązku dbania o siebie i przestrzegania wszelkich reguł bezpieczeństwa. Okej, dostałam też piękne pytanie muzyczne, chyba jedyne, które padło. Steve Lukather czy Eddie Van Halen? No i powiem Wam, że troszkę się przygotowywałam do odpowiedzi, bo Van Halen zaczęłam słuchać tak świadomie wcześniej niż Toto, ale no Toto gdzieś tam zdecydowanie skradło moje serce. Moim ulubionym albumem jest akurat The Seventh One, ale tak, no i wychodzi na to, że jednak Steve Lukather, aczkolwiek jeżeli chodzi o Toto, to tym elementem, który najbardziej porwał i skradł moje serce i trzyma je po prostu ujarzmione do dzisiaj, no to jest Jeff Porcaro, nieodżałowany. Ale polecam zapoznanie się z twórczością i tych artystów, tak powiem ogólnie, no bo wiadomo, wiele zmian w składzie. Robert pyta na Instagramie: rewitalizacja obiektów poprzemysłowych, ugłaskana jak w Nosprze czy Mordor z Ostrawy? Uważam, że Mordor z Ostrawy. A może bardziej stosowny balans, tak jak na kopalni Ignacy w Rybniku. Czyli albo Mordor, albo balans. Nie głaszczmy, wiecie, bo te tereny po KWK Katowice, one są fantastycznie zagospodarowywane w pewnym sensie. Nie mówię o tej deweloperce, która tam teraz rośnie. Ale no tak, jeżeli coś zostało wyburzone, jeżeli czegoś już nie ma po prostu i staramy się nadać nową funkcję tak naprawdę prawie gołej ziemi, to jest jedna rzecz, a kiedy mamy, tak jak jest tam przy Szybie Bartosz, gdzie wyrosło Muzeum Śląskie, tam to jest naprawdę super zrobione. Sam Nospr również jest fantastycznym budynkiem, natomiast no tak jak mówię, to jest taki teren kulturalno-rozrywkowy z akcentem przemysłowym, który stale się rozwija, no bo ja mam też nadzieję, że kiedyś chociażby właśnie maszyna Szybu Bartosz będzie udostępniona dla zwiedzających. Natomiast tamten progres i to wyciąganie ręki do tego poprzemysłowego dziedzictwa bardzo widać, a to wszystko, co się dzieje tam z tyłu, gdzie teraz są budowane kolejne bloki, no to po prostu był teren pokopalniany, zaorany, no i teraz jest taka, a nie inna funkcja mu nadawana, czyli jakaś, przypuszczam, no co, mieszkalno-biurowa. Więc zdecydowanie ta niepogłaskana część jest ładniejsza, ale wiem, że Robert pyta o to, jak jest na przykład zakonserwowana kopalnia Michał, czyli po prostu tak jak to było, tak jak stanęło, tak jest oddane i uważam, że tak jest najlepiej, no bo po prostu jak w lepszy sposób poznać realia funkcjonowania przemysłu niż obserwując tak, jak on faktycznie działał. Nie kiedy jest wymuskany, pachnący i ładny, tylko pełen rdzy, kurzu, smarów, specyficznych zapachów. Wtedy po prostu poznajemy jego esencję. No i mamy takie obiekty, bym powiedziała, właśnie
hybrydowe, tak? Na przykład właśnie kopalnia Ignacy czy szyb Bończyk w Mysłowicach, fantastycznie zagospodarowany, czy szyb Maciej w Zabrzu, gdzie mamy tego industrialu bardzo dużo i jest on po prostu posprzątany z uwagi na to, jaką funkcję teraz pełni, czyli czy to w przypadku Bończyka i Macieja gastronomiczną, czy to w przypadku Ignacego muzealną. No i wiadomo, że tutaj funkcja wymusiła troszeczkę inny wygląd, ale cała ta druga skóra i cała ta forma, w której jest to zaserwowane turystom, wszystko jest bardzo smaczna w przypadku Bończyka i Macieja dosłownie. Także reasumując, starajmy się zakonserwować jak najwięcej realiów takimi, jakie one były. Nie orajmy do zera i no to już to nie. I nie głaszczmy za bardzo, bo to zabija tego ducha po prostu. Sebastian pyta na Instagramie, inny Sebastian, dokąd tupta nocomierz? Otóż ja wiem, bo od czasu do czasu pomieszkuje u mnie taki nasz jeden z rodzinnych piesków. No i wyprowadzając go kiedyś na spacer, zauważyłam, że z Goduli na Orzegów przechodzi jeż i to była noc, więc już wiem, że nocą jeż tupta z Goduli na Orzegów. Artur pyta, Artur z Urbex Chorzów, bardzo gorąco pozdrawiam. Nawet w największej pasji czasem przychodzi kryzys. Czy kiedykolwiek zwątpiłaś w to, co robisz? Nie. Jeżeli chodzi o to, co robię tutaj, nie miałam takiej okazji. Cały czas tyle się dzieje. Zmieniłam troszkę profil działalności, jasne, i myślę, że nie muszę tutaj tłumaczyć, o co chodzi. To po prostu widać, że przez pierwsze 2 lata to wszystko było dużo bardziej na dziko i z czasem zaczęłam coraz bardziej się angażować społecznie, ale nie miałam takiego kryzysu, że stwierdziłam, dobra, po prostu olać to, skasować wszystkie media społecznościowe, to nie ma sensu. Z ręką na serduszku nie było tak, okej, właśnie sobie przygniotłam mikrofon, z ręką na serduszku nie było tak ani razu. Co innego muzyka, bo tym zajmuję się już 22 lata, a nie 5. I tutaj zdarzały się różne kryzysy. Niektóre były związane z sytuacją prywatną, też z problemami depresyjno-lękowymi. I całkiem niedawno nawet się zastanawiałam, czy jeszcze jest sens, ale po prostu na szczęście na tyle się odbiłam od dna, od takiego dna zwątpienia, że wiem, że nie ma co wątpić, tylko trzeba działać. Więc nie jest mi obce to pojęcie zwątpienia, ale jeszcze w tej branży jak dla mnie nie nastąpiło. Też Sassy Silesian daje mi możliwość realizowania się pobocznie, bo też właśnie, jak na pewno zwróciliście uwagę, czasami biorę udział w różnego rodzaju spotkaniach, powiedziałabym takich w ramach działalności społecznej, konsultacji społecznych, czasami przeprowadzam wywiady, rozmawiam z ludźmi, którzy są absolutnie fantastyczni, mają po prostu tyle różnych pomysłów, są tak twórczy, rewelacja. Współtworzę też bloga Nieustanne Wędrowanie, co jest po prostu dla mnie czymś absolutnie genialnym, fantastycznym, że mogę się tam spełniać. No i biorę też udział w sesjach zdjęciowych, co to jest już takie zupełnie poboczne, ale no mam nadzieję, że pokazuję też dziewczynom, że warto wierzyć w siebie i zawsze powtarzam, że cyc do przodu, głowa do góry, bo inaczej korona się źle trzyma, także wiecie co robić. Grzegorz pyta, co z Pianką. To była kotka, która poszła do adopcji, później doprecyzowałam, rozmawiałam z Grzesiem, okazało się, że chodzi o Nalę. Nala to jest ta ruda kotka, którą znaleźliśmy na powrocie z gór, już w centrum, w śródmieściu Katowic. Otóż Nala jest bezpieczna, mieszka sobie wiadomo z kim. Ten ząbek, który był ułamany, udało się zabezpieczyć. Wszystkie kleszcze udało się powyciągać. Jest ona absolutnym miziakiem. To jest w ogóle kot koloru złotego, w złotym umaszczeniu i po prostu śmieję się, że dostałam od życia złoty medal albo dosłownie gwiazdkę z nieba, bo jest tak wspaniałą kotyczką. I ostatnie pytanie.
to chodziło o tą relację ostatnią. Sebastian, który pytał wcześniej o Jerza, zapytał, Kaś, ty jest. I tutaj mogłam w sumie odpisać prywatnie, ale postanowiłam, że też ujmę tą odpowiedź w filmie, no bo zobaczcie, jak szybko rzeczywistość się zmienia. To był rok 2020 i byłam w przedsiębiorstwie Gumipol, które już nie istnieje, w Chełmku. Troszkę się tam spóźniłam, bo to już było po pożarze, to już było podpalone, kiedy było dawno opuszczone. I to, co było absolutnie finezyjne w tym miejscu, to była cała mnogość jakichś starych barwników rozsypanych do produkcji gum, nie? Także było tło żółte, było tło takie różowo-fioletowe i tam wcześniej było jeszcze bardziej kolorowo. No i tak, co istotne, fatalna sprawa, że w takim miejscu, gdzie było tyle chemikaliów, wybuchł pożar, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że w ogóle te wszystkie odczynniki były rozsypane gdzieś tam na podłodze i unosiły się w powietrzu, więc wiem, że wygląda to bardzo malowniczo. Mnie to absolutnie urzekło, no bo miałam po prostu wielkie hale i stare laboratorium wypełnione właśnie takimi barwnikami, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, na ile to jest toksyczne i niebezpieczne. Ostatecznie, z tego co wiem, te hale uległy wyburzeniu i nie ma ich już. No może i dobrze, mam nadzieję, że ten teren został posprzątany i zabezpieczony. Natomiast kurczę, 3,5 roku tak naprawdę minęło od tamtej wizyty mojej i ten teren już wygląda całkowicie inaczej. Więc też postanowiłam, że odpowiem na to pytanie w filmie, żeby pokazać Wam po prostu, jak szybko krajobraz się zmienia. A co do zmieniania się krajobrazu, no to jestem w pobliżu szybu Franciszek, który jest teraz w rewitalizacji. Słuchajcie, jest 1 maja, a tam praca wre w starej remizie. Także dzieje się, powstaje tutaj centrum tradycji naszych lokalnych, powstaje tutaj cały taki zespół, kompleks mieszkań dla seniorów. No więc dlatego też nie nagrywam na tle Franciszka, tylko poszliśmy tutaj kawałek dalej, bo tam po prostu jest robota wrąca na maksa. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Wyłuskałam część pytań, nie byłabym w stanie odpowiedzieć na wszystkie, no i też nie na wszystkie chciałam, umówmy się. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną przez kolejne 5 lat i za 5 lat znowu nagram takiego Q&A i zobaczycie, ile znowu się pozmieniało. Miejmy tylko nadzieję, że na lepsze. Dziękuję Wam bardzo, kocham Was i do zobaczenia za kolejne 5 lat. No, a tak naprawdę to za 2 tygodnie, tylko za 5 lat w kolejnym Q&A.